wase timu eyo andake igoro bogostori bwaye na kiri andake kyaire ere gochakira phone iga ukachinsa 12 ne nusu turabe tukwemanyia mange na nyora nsemo ya Facebook ndore live buna Ndizi TV News Digital nsemo ya YouTube Ndizi TV News abakobeke comment yao unyare kubwatia magana na ndo nyare go share asori ukageritari online ngakibune chiga anare wikiro morobeli oyo urabasa sebe ye metandao kwenda seboniga tinkwane ritari yao naende kuraiga na bote be ritari yao na ukaboni ganti mukiole seboni wantu kwana iga Njasa Marieta Ngoro Diof Mayaka ingo chesere timu ya Mosora FC na role seboni iga na ronde bono iga okay akata bakoro ku Diof Mayaka arase timu ya Mosora FC korende njenko ndigi chinga kibende mwe manya mange igoro ya Mosora kundirero iga Diof Mayaka na turabe tugusanga mange igoraye Diof Mayaka oyo semo kieli aiborire korwa njenge were koru Masige West Mosora sublocation Yorogai matikara twacha iga nduru CBD ya Mosora sentwanyeta ninkaye chiro ya inere ya Mosora iga chiro mo baigora squeeze Norogarere okay. Lakini na botoko koro gembo ko Mosora sa okay kule yanteke iga ayabona iga ninkole ga ningande kule yanteke ya sana tima nanda ke wowo kina ndo bataba kabaga kirengo yoko wa iga kwa wote bana kwa gotonera koromoke nimbu atabagaka banene sanyo yabuta makori aisa koba coaches mbaga kirumpira sana lakini na kaigura kyake no moke bado nenge ningo yuko alenga malita yu akumeta sana Masige West okay